Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 29 tarík, 6 mac, 2021, añí Nur Fattarkilla, onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé ICJ 24 taríkka házir óibolla bóliyore añctho zoinna faáth kúille hoddíya, ítara kúliyore baade 2 din baade maincé hóbor fadde. Hoçé zaibolla ICJ mazé de asé zade noforer, online goríbo deri, goijjé deri. Tóile añctho zoinna uggúa faáth baindé. Hé yíanor mocarallá BOA ttí 10 maincóre homse hom riport ainné. Ei 10 maincór riportor mazé kiccú riporte ki hoór fúniso. Foila cúrut kiccú ukil ókkole hoódde ki, foila cúrur mazé tará ICJ olaye ziyán saár, yían óibo deri. ICJ olaye ziyán saár, yían óibo deri, ar kessú noóibo. Zodi se añctho zoinna faáth íba bañdíyore zadde óile, giyé de óile. Híyar baade zaiyóre hoódde, héçe acá gorír NLD ola, CRPH ola héçe dohól nodibó, NUG ola héçe dohól nodibó. Kiyá? Hondum burut forer goi din tará hoói no fariyóre zammar dua. Kanun to honó tará nobuzé. Militeri kanun buzé de, militeri kanun mani maincór baijja uzu gorí felon. Militeri kanun buzé de. Ín to honó nobuzé. Toi ítara, intu ukil dóijje, ukilor doriya óibo, en hoódde riya, ukile zi hoóite hoó, ín hoibó. Toi uggúa ukil ke Monsu hoódde, beiye hoódde, ICJ ye ziyán saár yían ói zaibou, acá gorí tuáñrattú honíkiyottú keénkuwa gorá noforibó, mamala yían loi. Tarár yían loiyóre, añárar gán loi ham ói zaibou goi yían hoódde. Tóile añctho zoinna manúic zibá kúille en hoóra, íbar zoriya ín manúic bekuf. Fonná foijjé asé, beggún asé, international levelor mazé kélai zane de, héndilla manúic lagedde éçe. Kiyá, gelde baror mazé dec gom accíl de ottót, Aung San Suu Kyi nize baze zaiyóre, hítarar loi mokabela gorí aiccé goi. Háñsare misá, misáre háñsa buli hoiyóre, hámtum buli hoiyóre, tará. Toi en hoilé ebaró to tará keéngorí hoibó yían tará báfer. Toi héçe zodi aró noiya manúic foijjé de óile, ham yían goróinna zodi, cómra goróinna, Arkanor eda hottí, Bormar eda hottí zodi noiya manúic foijjé de óile, tóile ICJ ye ziyán saár yían óibo de mamala. Hé hísafor uore añára ziyán faiyí, añáráre ziyán jenosaid goijjé, añára ziyán nuksan háiyi, yían óibo de hoódde mamala. Ítara céni ókkole fúañti fúañti uçé manáiyo gorí der. Hontaráre ICJ olar héçe manáiyo gorí der, NUG olare héçe zaiyóre keénkuwa nogoittó. Tóile hé hísafor uore añára dhigiri faiya, báiyain. Añára dhigiri faiya. Toi woktór zorurot óiye deri, wokto no aite tuáñra fúçi no zaiyó goi, ze honókkan hamot laimmó de ítara. Wokto no aite fúçi no zaiyó goi. Ezzonor zobinor mazé ezzon tákon bári tokolif. Ezzonor zobinor mazé ezzon tákon bári tokolif. Toi tokolif yían no fán keéngorí añára gorí fariyúm hoódde cis yíanoré soñi goríyoré okto aibálla diya foribó. Wokto aitó diya foribó. Wokto aiyér dóile híbar mazé añára bekkún mukabela goríbar sistem táibo de. Noóile no. Héçe bútore fúrai no zaiyó goi. Fúrai zoódde óile aró nuksan ói zaibói beggúnolla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.